François, prénom masculin, signifiant littéralement « Mon Dieu, quel imbécile ». Du celte « Franc », mon Dieu, et quoi, quel imbécile. En effet, tous les gens qui s'appellent François sont des imbéciles, sauf François Cavanat l'écrivain, François Châtelet le philosophe et François Cuset de chez Citroën, qui a honoré l'auteur de son amitié pendant leur incarcération commune au 18e régiment des transmissions à Épinal. Tous les François sont des imbéciles. La preuve en est que lorsqu'ils croisent un imbécile, certains l'appellent François. Le plus souvent, l'ambition, pour ne pas dire l'arrivisme, des François est à la mesure de leur imbécilité. Bien que je n'arrive pas à me faire à l'idée qu'il y ait deux ailes à l'imbécilité, alors qu'imbécile n'en prend qu'un. Douralex. Mais bon, quand ils sentent le vent tourner, grâce à leur instinct d'imbécile, les François n'hésitent pas à s'engager dans la résistance. En 43, 44, 45, voire, pour les plus sots, en 46. Grâce à la longueur de leurs crocs, qui laissent des traces sur les moquettes ministérielles où ils plient les chines jusqu'à ramper pour obtenir la moindre poussière de pouvoir, les François peuvent espérer se hisser un jour sur le plus élevé des trônes, celui du haut duquel, dans l'ivresse euphorique des cimes essentielles, l'imbécile oublie enfin qu'il est posé sur son cul. Alors, Serein, Benoît, Chapouin, plus cauteleux que son Hermine et plus faux que Loyola, il entraîne paisiblement le royaume à la ruine en souriant, comme un imbécile.